Ô nho manito bomba ki bai ki torna ben Ô PAICV ki bai ki torna ben Pã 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 PAICV ki bai ki torna ben Ô PAICV ki bai ki torna ben Ô PAICV Nha gente, nha gente, nha gente, ma mundu ten volta. Tudu luta, gentis, primeiro di tudu nu ta ben kumesa pamodi li nos tudu é diputadu. Abraão Vicente, Abraão Vicente, N tene kuza pa nho. Dja nhos obi li. Primeiro di tudu N kre fla nhos tudu ki sta li. Nhos spera N skrebe compartilhar na live. N kre fla nhos tudu ki sta li na live ki nos ki vense Kabu Verdi. Nos nu ganha Kabu Verdi nu poi PAICV na mon. N kre dexa kili ben klaru. Tudu nos ki djunta pa nu luta pa mudansa di Kabu Verdi oji nu poi PAICV, Parlamentu, puder parlamentar na mon, puder ezekutivu na mon. Gentis, nhos sabe kuze ki kuze ki é kel-li? Nu panha un nason, nu poi na mon di PAICV. Nu da Francisco Kabu Verdi na mon. Tudu kabuverdianu ki vota na Francisco Carvalho, Oji nu tra konkluzon ki nos luta vale pena. Primeru di tudu N kre ta agradese kada un di nos ki luta pa es vitória, purki nos nu sa ta ben djunta ku guvernu pamodi dja nu aprova muson di guvernu, dja nu aprova prujetu di guvernu, dja nu aprova Kabu Verdi para todos antis di parlamentu. PAICV ten ki rispeta tudu kabuverdianu. Anos é primeru ki aprova Kabu Verdi para todos. Porque pamodi Kabu Verdi para todos ki nu vota na Kabu Verdi para todos. Agora, na parlamentu, komu puder ezekutivu i administrativu i parlamentar, pa dadu pa aprova kel projetu ten ki ba parlamentu, mas nos nu aprova-l antis des. Porque si nu ka poba PAICV na puder, É ka ta provada ki pa Cabo Verde para todos, ka tinha Cabo Verde para todos. Nton, primeiro di tudu, N kre fla nhos, nos nu sai di parabens. Isu ta dimostra ki dimokrasia na Cabo Verde ta funsiona. Agora go, nu sa ta ben papia go di izami di oji. Primeiro di tudu, N kre da un grandi parabens pa Janir Ofer Amada, Presidenti di Asenbleia ki faze un trabadju isepsional, trankuila, ku idukason, ku kunhisimentu di lei, sabe papia, sabe konporta, spriensia di Janir Ofer Amada sta nível di kosienti da intilijensia di mudjeris kabuverdiana. Ka nhos leva mal mudjeris. Janira ta reprezenta tudu mudjer di Kabu Verdi. Oji nu persebe ki nu tene un prizidenti di asenbleia diferenti di ki tudu prizidenti di asenbleia ki nu odja na parlamentu. Un prizidenti di asenbleia ki tene puder di intende i konprende loukura di nos diputadu. Kel-li ki nu mesteba na parlamentu. Kel-la é primeru di tudu. Dispôs tanbe nu ta da tanbe tudu kel ikipa di parlamentu ki staba la, kel ki ta faze parti di kel pa trabadja ku Janira, grandi trabadju ki nhos faze. Pur kauza lida ku kes doidu di mpd é ka fásil, djent. Djent, N sa fla nhos un koza li, lida ku algen di mpd es é, es é, djent, es es sta kabésa perdidu, es es meste doutor. Janira oji staba moda un doutor di mpd, doutor ma kes psikiatra di mpd, purki mpd ka sta en kondisons di sta na parlamentu. Ami N papiaba ku nhos purki Ulisses pripara es mpd, kel é pior mpd ki sta na parlamentu. Di kel-li nunka nu odja, purki mpd sta na un ileison interna i kel mpd ki sta na ileison interna é totalmenti diferenti ki kel mpd ki sta na parlamentu. Nhos sabe kel-li? N kre dexa nhos sabe kel-li, purki kel mpd ki sta na parlamentu la, kel-la ben pa distruison. di mpd. Si mpd ka muda paradigma, nhos tene prublema gravi. Purki N sa ta ben kumesa live pa N pode faze avaliason. Primeru di tudu, N ta kumesa tanben pa nu fla Guvernu di Kabu Verdi, Francisco Carvalho, Francisco. Abo é omi ti kaba na nada mo Francisco poi respeto mo mi ora ki Francisco ta ta papia nta deta nta discansa nta poi cabeça na gelo mo nta dexa mo Francisco Carvalho fla MPD Na óra izatu nhos ta konxe puder di Francisco Carvalho. Tudu kuza ta ben na klara. Mi pa kel ataki ki nhos ta faze Francisco Carvalho, mo nhos ta ben paga-l interu, en kuadradu. Nhos akredita kuzê ki N sta fla nhos. Nhos pode pripara mpd, purki ami, xa-m fla nhos, ami N ta faze leitura fundu. Konportamentu di Francisco, nhos pripara pamodi sa ta ben. Ami N ka sai na undi nhos ta kaba. Nhos fala di justisa, justisa ta ser fetu. Tanbe no, Carla Lima ta ta bai pur parti. N ta kumesa di Janira ka nu ta ta bai parti parti. Nu kalma. Carlos Santos, nu kalma, nu ten ki kalma, nu ten ki bai pur parti. Nu ten ki bai pur parti. Kalma. Nton, kuzê ki N kre fla nhos? Francisco Carvalho, nhos pripara pamodi Ami kel Francisco ki odja la mi el medu di el medu Francisco ami el medu Francisco ami ka sai gente ami N ka sa pidi pa fazer otiria di manera ki es ataka Francisco ami nhos pisa kobra rabu Nhos ka sei kuzê ki nhos faze. Nha infeliz ka sei kuzê ki es faze. Também N ta N sta super kontenti ku tudu tudu menbrus di guvernu. Algen ki surprende-m bastanti kes ministru. Nu ta kumesa Ministru ki surprende-m bastanti ki N ka konxeba, N ta kumesa na kes ki N ka konxe, Ministru di Ekonomia. Gaju, N kre fla un koisa muitu inpurtanti. Ministru di Ekonomia, N kre fla un koisa muitu inpurtanti. Abo é un gaju ideal pa trabadja na transformason di ekonomia di Kabu Verdi. Kantu bu abri boka ki bu papia, N odja un jóven novu ku kabésa di un ómen grandi. Bu pâpia ku ton sinplisidadi, ku kuerénsia, ku verdadi, na undi ki N fla sin, kel-li é un ómi spesial. Abo i ka sô un ministru, abo é un ómi spesial. N ka sabe bu nómi, mi N ka konxe-u, má pa u-ki bu pâpia na pódiu, é sin ki un pulítiku debe pâpia. Un omi mo mo bo kere pa N ta otxa pior propi ma mi N fika ta dimirau mi nomi nomi di bo N ka sabi ami N sa dimirau sen sabi bu nomi abo abo kre ma novu ki mi ma N ta flau un koisa ami é mestradu na redi sosial nton abo djo sta aprovadu abo djo sta aprovadu muitu bon vindi valor ken dau nu ta torna bai pa mas otu Kalikas Carlos Kalikas, nu ta kumesa na guvernu ka nu ta pa diputadus. Carlos Kalikas, Carlos Kalikas, abo ki era pa serba ministru muitu tempu, ma Deus fazeu na ora sertu di bu subi pamodi bu disminti kel mudjer, abo é un Carlos Kalika ta papia tão diskansadu ki abo tambe dja osa provadu nota muitu bon, 20 valor. Clovis, N ka sa klasifika Clovis, Clovis nos tudu nu konxe. Nos Clóvis nu ka meste, nu pasa riba di Clóvis, ok? Ministru di Idukason, Ministru di Idukason, ami tanbe N ka konxe-u. Abo nota 20 valor, sen akresenta ninhun, ninhun mais, porque 20 bu ka pode pasa 20, sinon bu ta pasa rotxa, sinon prova ta, ta reprova, ta kuza. I tanbe Ministru di Ministru di di mar di Son Visenti Mo ke txoma? Dja N skese se nomi Nhos fla-m se nomi la Kel di Son Visenti N gosta del txeu Ma abo N ka sabe N papia di bo pamodi abo eu dura na parlamentu ta luta Abo nos tudu e konxe-u Abo tanbe bu nota e 20 Abo e mestradu Bo nota dja sta pasadu Ok Ministru di di Ministru di di mar Abo bu nota sta pasadu. Pa mi nka konxe nos tudu é konxeu no é dentro di parlamento ta luta abo dja sta passado nota 20 ministro di di kel ki nodja ministro di saúde ministro di saúde ami nka konxeba bo nta flau claro mi. João do Carmo é nota 20 dja sta pasadu. É João do Carmo ki mi sta texto. Ministro di Saúde Ministro di Saúde, mo ke txoma? N tra se nomi pa Ministro di Saúde, N tra se nomi. Modi ki é? Lúcio Fernandes. Lúcio Fernandes, dja papia mi di bo, ma. E, Lúcio Fernandes, abo também é o seu passado. Ministro de Cultura. Djentis, ami N sta trabalhando, ka ten tempu odja live tudu, ma mi N sta ta trabadja. Na nha tempu poku ki N ta da un txekada si ka si. Ministru di Kultura Batxa, Batxa, mi N ka konxe, mi, ami N pensa Batxa ka ten kondisons. Batxa, abo tanbe bu sta pasadu, mi N ka konxeba bo. Batxa sta pasadu. Fidju di piskadora, abo tanbe, komu abo nu konxeu na parlamentu. Ivanildo, mo ke txoma Ivanildo, mo ke, mo ke txoma? Abo tanbe bu sta pasadu. 20 valor. Porque ami N konxeba bo. N konxeba bo na parlamentu adultu. Ma Batxa ten un koiza kel. Batxa, abo e bazofu ti txon raxa propi ku bu óculos bu fla assim, gajo li pode faze diferença grande porque bu ten atitude. N ka konxeu inda na bu trabadju, ma bu ten atitude. Isso porque um homem de cultura ten ki ten atitude. Um homem de cultura ten ki ser um homem ki ta eleva alto, porque cultura Ministru más profundu ki ten é ministru di kultura. Batxa, N sa ta fla-u kel-li pa bu abri kabésa pa bu obi kuzê ki vós di povu sta fla-u. El-li, ministru di kultura, bu sta na méza di tudu algen, bu sta na kama di tudu algen, bu sta na kurason di tudu algen, purki kultura é identidadi di un povu. Ba, i patxa, patxa, N fla-u batxa, patxa, bo, bu sta na, bu pasa ku nóta 20. Ivanildo mo ke txoma kel di Tarafal abo tanbe nota 20 kel otu minina ki staba la tanbe nota 20 tudu kes ministru ki sta la pamodi N ka odja tudu ta papia pamodi N fla nhos ki N staba tanbe N ben ta konduzi N ka konsigi odja tudu algen purki N ka konsigi odja tudu ministru ta papia ok agora nu ta dixi un kuzinha kes kes ministru ki N ka fla. Txeu, si ten mas otu ministru, txeu, si ten mas un otu ministru. Ki N odja, di kel ki N odja, gentis, ami, ami N ta trabadja, ami, ami é ka para poi nau. Txeu, N di, N ta bai, ok. Gentis, guvernu di Kabu Ver, di, di Kabu Verdi, xa N da-l asi, Adelcia Almeida, Adelcia Almeida. Aliás, se mi é nu dura ki nu konxe-l, el é nu dura ki nu konxe-l. Abo tanbe nota 20, dja sta pasadu. Tudu menbrus di guvernu sta pasadu. Kel ki N ka papia, kel ki N ka konxe. Clóvis, abo dja sta pasadu, tudu nhos. Pamodi N odja ki es guvernu é un guvernu di jovens ku ideia, di jovens ku briu. Nhos sabe kuzê ki é briu? Briu é saúdi. Algen duenti ka ten briu. Nhos sabe kel-li? Kel-li nunka algen ka sabe kuzê ki é briu. Guvernu di Kabu Verdi é guvernu ki ten más briu di ki tudu guvernu, é guvernu más ouzadu di ki tudu guvernu ki surji na stória di Kabu Verdi. É sô jovens, sô pesoas ku ideias novu. Pur isu ki kel ministru di ekonomia fla é difísil es projetu purki é un projetu di dizafia velosidadi di lus. Ok? Nton, nu ata bai más. Dispôs, nu ta dixi pa diputadu di PSB, nu ta kumesa na Carla Lima. Carla Lima, djentis, ki valor ki nhos ta da Carla Lima? Carla Lima, é pa nu ka da-l un valor, purki Carla Lima, el é jornalista. El ten dumíniu di Carla Lima. Carla Lima ten dumíniu di papia, el é jornalista. Carla Lima, abo Carla Lima, abo jornalista, li, kabesa di lista, kabesa di lista não, mas líder parlamentar, pa el papia, Carla Lima ten dumíniu. Carla Lima, Car, não, ten Carla Carvalho e ten Carla Lima. Já falou de Carla Lima. Governo passa tudo nhos nota 20 moku. Ka te, nhos kre pa N da nho más di 20, ka ten nota más di ki 20. Carla Lima ki é é Carla Lima ki é líder parlamentar. Líder parlamentar Carla Lima. Abo tanbe nota 20 dja sta dadu. Agora mi é tudu kes diputadu di PAICV, kes ki N ka konxe, tudu nhos ki N odja. Kes ki staba na parlamentu ki torna bai, xa-m fla nhos un koza li, nhos ki é pilar. Di PAICV. Nhos tanbe tudu nota 20. Nota é so 20. Agora nu en pega go, nu en go intendi go perkursu. Ok? PAICV aprovadu, tudu nota 20. Muito bom. 20, muito bom mais ka ten. Ka se mo ke pa N faze. Muito bom mais ka ten. É muito bom, ka ten. Gente, N ka pode da PAICV ma nota di ki 20. É muito bom, é muito bom. 20 valor. É ka 19 não, 20 valor. Agora não é ngoi ali. M, MPD tem um problema. MPD tem um problema porque tem um homem que tem cabeça, tronco e membro na ele que papia que é Orlando Dias. Orlando Dias, abo também já está aprovado. Orlando Dias nota 20. Orlando Dias, abo nota 20. Nta ta ma hoje bu merece nota. Hoje bu fazer nota 20. Orlando Dias. Agora nem começa. MPD decepciona tudo cabo-verdiano que prepara pa ben odja es projeto ou programa di novo governo. Modi ki abo, abo bu perdi eleição ku legitimidadi di povu ki povu poi Francisco Carvalho. Kriadu un projetu, un prugrama Cabo Verde para Todos, ki tudu povu akredita na el. É projetu di Cabo Verde para Todos ki fazi kel governu sta la. Purki si projetu para todos ka tinha tudu kel ki ki es aprezenta na projetu di governu, odja li, Francisco, Francisco ka ten nota, Francisco é mestre, Francisco é saladu, ó a gentil ka bu diskonsentra-m. Francisco dja N pasa nel ha muitu tempu. Nhos txiga atrasadu, N ka fla nhos pa nhos ben live sedu. Obi li, kuzê ki sta kontise? Projetu Cabo Verde para Todos e foi aprovadu pa povu. Mpd é burru, mpd nhos é besta. Menus Orlando Dias. Mpd é besta pamodi mpd povu aprova Cabo Verde para Todos. Abo kel 37 diputadus na parlamentu. É Cabo Verde para todos, aprovado pa povo ki vota. Abo alguém vota na projeto de Francisco. Porque Francisco papiaba de projeto desde Câmara. Barco 500 escudo, avião 5 conto, e eles falam barco de papelão, avião de papelão, hospital de graça. Francisco papia aquele antes de ser presidente de PICB. Abo Francisco, Francisco ia papiaba tudo que ela. Então, Mpd da tiru na ses kabesa. Mpd reprovadu. Xa-m splika nhos pamodi ki mpd reprovadu. Mpd bai pa prugrama di guvernu, es ka pripara pa es bai pa prugrama di guvernu. Mpd pripara pa ba briga. Mpd pripara pa ba reprova. Modi ki mpd Povu ta vota na prugrama Cabo Verde para Todos, mpd ta fla ki kel prugrama é ka pa povu. Si ami N vota na, si maioria di povu Cabo Verde da muson di konfiansa, mpd bai kontra vontadi di povu. Pelu menus mpd, nhos obi li, pelu menus mpd votaba na abstenson, el ka sabi di, el ta fla abstenson, N ka ta fla nada purki. Purki inda N ka, N ka, N ka ntende, N ka persebe prugrama. Mpd é un partidu ki ten ki instingidu. Kel mpd ki sta dentu parlamentu e ta mata kel mpd ki sta fora di parlamentu. Nu tene dos mpd, gentis. Nu tene dos mpd. Nu tene un mpd ki é dizastri dentu di parlamentu, nu ten, ki é di Ulisses Correia Silva. Nu tene kel otu mpd ki sta fora, ki sta na ileison. Ki N ta spera ki Paulo Veiga ta ganha. Presidenti di mpd Porque si Paulo Veiga ka ganha presidenti di mpd, mpd pode ba bo di rotxa. N ta fla nhos klaru. Uniku soluson é Paulo Veiga. Agora nu kontinua li si li. Mpd ba pa un parlamentu na undi ki mpd primeru koiza ki Abron abri boka fla ki el e ta reprova prugrama di guvernu. Agora modi ki abo Sem bu vota abo sa fla bu sa ta ba vota mo mpd nhos é buru mo mpd ki sa na parlamento ka sa preparado. Spiritualmenti broke, mentally broke, emotionally broke. Nhos nhos sta tudu é mo kar sen travon. Anho nhos ka tene nen direson go. Nhos oia un situason. Primeru koiza ki es kumesa kel, es kumesa ku Francisco ku 26 krimi, ku justisa, ku robu, ku pikilatu, ku kelotu, ku palatu, ku lalatu, ku pipipotu, ku pipakas, ku kelotu. Es foi, es es bai pa es ba poi tribunal dentu di parlamentu. Mo, ami, ami kantu es kumesa ta papia, N fla si, mos, i Luís Carlos ka pode ser líder di mpd, líder parlamentar. Si nhos ka tra Luís Carlos, Nhos akredita kel mpd ki sa faze ileison la sin ki nhos poi Paulo Veiga ki nta spera dizimola ki nta pidi nhos lider parlamentar ten ki mudadu Luis Carlos ka sta en kondisons di ser lider parlamentar Luis Carlos en vezes di tenta suaviza derota Luis Carlos ben moda ki mpd sta na puder. Luís Carlos ka sabe ki Ulisses ka sta la, Olavo ka sta la, ninhun ministru ka sta na pódiu. Es es ka Abo MPD pirdi noson, es es atxa komu es es staba na diputadu. Es es pensa ki es tene MPD la na pódiu. Es es pensa ki Austelino ki sta la na Kel é ka si ki ta trabadjadu. Anhos kaba ku un koiza na primeru dia di abertura parlamentar. Nha jenti, nen, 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 mo ki es ta fla-l, nen koiza di dúvida es ka da txansi. E, mpd nen ka da txansi di, mo ki es ta fla-l, nomi si ki es ta fla-l na kriolu, N ta skese kel kuza di vez en kuandu, di dúvida. N ta da-u benefísiu di dúvida, mpd ka da benefísiu di dúvida. Mpd. Sen governo governa e reprova programa di governo. Kel é midjor. Gente, ami di keli nunka oi na nha vida. Ago modi ki abo bu ta reprova un koisa ki abo bu ka konxe? Ki abo inda ka trabadja? Luís Carlos ka tene konhisimentu, Luís Carlos ka tene maturidadi, Luís Carlos é un big baby ki sta la, Luís Carlos é triste. Mpd si ka tra Luís Carlos di kel lugar la, djents, mpd, tudu kanpanha ki N faze kontra nho, nhos perde. Tudu kuza ki N papia, kontise. N sa ta pidi nhos favor, nhos tra Luís Carlos di Líder parlamentar Luís Carlos ka ta Kel kel é gosi é ka mumentu di bu ba papia na parlamentu pa nhos leba Francisco pa nhos straga imajen di Francisco. Abo ti na nhos ka prende kuantu mas nhos ataka Francisco Más Francisco ta kresce, más algen ta gosta di Francisco, más algen ta xinti pena di Francisco, más algen ta obi ma nhos ka ten interesi ku Cabo Verde, más nhos sai, Francisco é ben di na tudu kes vitória, tudu nhos, anhos, anhos sina nhos ka tra kel konkluzon li, bo tudu mundu dja, ma modi, bo tudu mundu sa ta odja desdi inísiu, desdi inísiu ki nhos, nhos kontinua ku, nhos ka ta muda di stratéjia, anhos, nhos karu dja pirdi travon, volanti sa ta fadja. Luz dja bai na kar ka tene luz i kar ka tene óleo sa ta óleo meste troka nhos ka troka vela dja dja fundi ainda nhos ta kontinua ku karu na strada man mpd ten ki muda di stratéjia mpd ta persebe pamodi el ka sta la na primeru dia ku maxin Abo mpd sa ku maxin, ku pistola, ku kanhon, ku bomba, ku bazuka. Mpd ka bai pa konprende, pa persebe, pa ntende kuze ki e prugrama di guvernu. Abo prugrama di guvernu si bu ka ta konkorda, komu e primeru bes ku sa ba parlamentu, komu e primeru bes ku sa parlamentu, Kuzê ku debe faze? Bu debe da benefísiu di dúvida. Si bu ka ta konkorda, da benefísiu di dúvida. Sima Orlando Dias, Orlando Dias, Orlando Dias, N sa pidi un kuza favor. Si bu ka sipara di kel grupu di mpd la, sin ki, bon, bo sa ta apoia Paulo Veiga. Si bu ka sipara di kes rapazis la, kes rapazis la ta distrui mpd orijinal. Pa bo é mpd orijinal, sima bu fla. Abo i ka é kel mpd ki sta la, pamodi kel la é ka bo. Kel la, abo é ka dodu. Orlando Dias. Mpd na géra ta insisti pamodi Francisco ten ki ba kadia. Nha jenti, abo na prugrama di guvernu nhos ta pensa na prizon, na kadia, na tribunal, na keli. Ami keli N ka persebe. Nhos dexa, nhos da algen vómitu mental. Algen odja kuma nhos ka sta la pa povu. Nhos ka tene amor, nhos ka tene empatia. Algen ki vota na mpd ki poi kes diputadu la, Anhos nhos bota nhos votu pamodi kes algen ki sta la ka sta la pa difende nhos. Kes algen la sta la pa distrui nhos sonhu, nhos vontadi. Agora nen kumesa. Carlos Silva nota mau, nen ka midiukre, mau, mau, mau é baxu di midiukre. Carlos Silva ka tene kondisons, el ten ki substituídu rápidu. Agora nu ben pensa. Dispôs nu ten Joana Rosa. Joana Rosa ami é di mai. N ta papia kili na mai pa Joana Rosa pode ntende-m. Joana Rosa, ka meste da tak. Ka meste da tak li. Pa nha gosta di da tak. Anha era ministra, ka sin? Anha é ministra la di Alcatraz, ka? Joana Rosa, nha ta invergonha tudu maiense na parlamentu. Oji N xinti vergonha di N ten un algen di mai ta papia es asnera ki nha sa ta papiaba la. Anha nha ben di ministra pa diputadu. Nha ka ten anha advogada, anha nha ministra di justisa, abo bu konxe lei, bu sabe mo ki ta funsiona, bu sabe puder judisial mo ki ta funsiona, bu sabe mo ki tribunal ta funsiona, bu sabe kuze ki é akuzason, bu sabe kuze ki é kondenason, bu sabe kuze ki é julgamentu, bu sabe kuze ki é prusesu, bu mantém moda un algen ki ka ten ninhun konhesimentu. Pamodi bu orgulhu, bu maldadi. Mpd ka sta priparadu. Joana Rosa ka sta priparadu pa sta la, pa el dixi di ministru di justisa pa el ba ser diputada. Joana Rosa ka tene kapasidadi spiritual, mental i emosional, purki Joana Rosa ta envergonha tudu mudjer di Kabu Verdi. Kel-li é un vergonha di un mudjer ki konxe lei, en vês di bu da benefísiu di dúvida, bu ta ba ataka, Nhanhanhanhanhanha! Vocês têm que magre! Bu staba la móda un pexera. É un vergonha ki nha sta nel. Nha sabe kenha é di kes algen ki é responsável di kes otel, Hotel Hamilton. N tene dossiê interu. Sta ben fazedu invistigason di txeu kuzas. Ma N ka sta ben entra na kel-li. Bon, sa dexa Francisco kumesa pa mi N toma tudu dossiê pa N ben poi riba di mesa. Pamodi voz di povu ta ben kasa nhos moku. Ago nu kontinua. Joana Rosa, Joana Rosa, tanbe txoma Joana. Nhos sabe Joana é kuzê, ka? Joana Rosa, nha, nha, tanbe es da-u bon nomi, bo é Joana propi. Abo é boa Joana ki sta la. Anha é Joana. Bu sabe Joana? Joana é kel mudjer ki ka ten valor. Tudu algen ta buza nel, tudu omi ta buza nel. Anha é kela ki nha, ki nha ta faze kreio. Ma nha ka tene kabesa na lugar. Anha komu un advogada, un sinhora, anha é un sinhora, anha é un ministra di justisa. Anha nha sta pior di ki un pinton. Pur isu ki es txomadu di kriansa. Carla Lima fla nhos ta konporta mo kriansa ka ta da nha vergonha anha anha mudjer grandi pa nha ta konporta moda un kriansa me ki juiz ki nha ten pamodi bu sta na bu sta la na parlamentu bu ten ki ataka Francisco obi un koza di Cabo Verde ka vota pa bo pa ataka Francisco Francisco ten tribunal. Ten juiz, ten lei, anha sabe tudo keli. Abo bu sta la komu diputada, abo la bo i ka advogada, abo i ka juiz, bo i ka nada. Abo i diputada di etc. Akabou. Nu torna bai pa mas un otu algen. Gentis, Abraão Vicente, si ka txomadu dotor, Abraão Vicente ta mori antis di fin des mandatu li. Si ka txomadu dotor, Abraão ta mata kabesa. Ami N oia bon ta pripara korda pa mamata kabesa. Joana Rosa, anha tanbe nota ki N ta da nha, anha é mau, nen ka midiukri. Anha é mau, pamo bo bu kurason di nha sta podri, pa bo ka tene amor, bo ka tene sentimentu pa povu di Kabu Verdi. Abo ba pa parlamentu primeru dia, primeru koisa é ataka Francisco. Ka ta da-u vergonha? Agora nu pasa Joana Rosa, mau. Abraão Vicente, Abraão Vicente, abo ka ten kura. Abraão Vicente é un algen ki ten un duensa króniku. Ki Abraon Vicente perde identidadi. Abraon dja sta perdidu. Abraon en vez de sta na parlamento e pa el staba la na un psikiatra la na porque Abraon ka sa persebi ki el e ka votadu pa se loukura. Abraon, ano nu ka meste diputadu dodu dentu parlamento no. Anos e dodu en si, tudu kabuverdianu e dodu en si. Para di leviandadi men. Bo tin Abraon ka ta muda. Abraon nin si bu dal ku pou, bu maral e ka ta muda. Abraon é kela ki mangi ta produzi mangi, ka ten dinheru pa Abraon, Abraon ka ten tadju. Pamodi é un gaju ki é narsista. É un gaju ki é só el, el ki sabe. Abraon, bu ta para kadia. Akredita ki N sa fla-u. Francisco ta pô-u na porta di tribunal. Para bu ta kuzê ki ta ben kontise. Ami N sa fla-u purki Francisco fla inda ka, inda ka, inda ka selera. Sima u fla selera praia. Ora ki Francisco poi pé na selerador, tra kabesa di jelu, kau ta bira kabesa baxu. Ba ta pripara. Ulisses, Olavo, tudu. Olavo ku Ulisses ka fika na parlamentu. Se ma bo, esa bandi dinheru. Es es só ta pensa dinheiro ki pasa pa ir pa trás. Por isso ki es sai di parlamento. Es larga nhos doido dentro di parlamento. Agora nu continua. Não, li no nata vai por parte. Dispôs, Manuel Barbosa, gente, Manuel Barbosa, es ratxaba o cabeça. Si bu ka toma kuidadu es ta kebrau mon des bes li. Si bu kontinua na kes dodisi di bo la, es ta kebrau mon. Akredita kuzê ki N sta fla-u. Pamodi bo di bo é ka normal. Abo dja es ratxau kabesa, dja es pô-u visi prizidenti di asenbleia pa abo inda bu kontinua ku dodisi. Abo primeru dia ku a parlamentu, primeru dia nha jenti, ka abo bo é mintirozu. Francisco fla ki fidjus di kabuverdianu ta paga. Bo ken fazi live ki N fla Francisco ki nha irmon ki ba Cabo Verde ki tudu algen konpartilha live sta na 200 mil i tal live nen ka se kantu mil algen dja bai si ke txiga milhon o meiu milhon ki pa tra kel taxa pamodi nha irmon bai ku se fidju ba paga feio. Francisco ka tra pamodi inda ka ten puder di tra. I Francisco fla, Francisco fla un koza, lei era pa pa el ganhá pa el mudaba konstituison, mas komu el ka ganha kualifikada, el ka ten puder di faze kuze ki el kre. Nton el ta respeita konstituison kabuverdianu. Anhos no, anhos na dirota. Ago ki dia ki abo na dirota go bu bu ta manda na ken ki ganhau? Ami keli nka persebi. MPD ti inda e sa ku gás, gás ta kaba já. Nhos pa akredita ki tudu gás ta kaba já. Manuel Barbosa tanbe nota mau. Gentis, Isa Costa nu ka ten nada faze kel. Isa Costa nka sa klasifikal. Isa, abo ka mesti klasifikason. Abo, abo é disklasifikadu. Nha gente, ami sa faze nha exame. Nha gente, Isa, Isa, Isa ku, Man, ku Manuel Barbosa, que es é casal mais feliz do mundo. Dos alguém que ta compatibiliza, pronto. Anhos é pa nhos morre, pa nhos pôr no mesmo caixão hora que nhos beija, que nhos morre. Pa nhos ka sipara, nen si nhos a pidi divórsiu pa nhos ka dadu, pa nhos é perfeitu, ma ningen ka ta pode guenta li Isa i ningen ka ta pode guenta-u. Nton nhos dos nhos ta nhos ta distranka nhos dos, pamodi anhos di nhos é dimás. Isa, Isa, gentis, Isa é ka reprovada, Isa é disklasifikada. Li Isa ka tenda, ka tenda izami pa Isa. Isa, abo di bo, abo bu ka ta entra na nha na nha izami. Di bo, abo é disklasifikadu. Ti moda abo ka tene rumu, bu ka tene norti, bu ka tene sul, bu ka tene este, bu ka tene oeste, abo ka tene direson. Abo bu sta toa ta manda boka. Bu fala di tetu, di kau, di pasu, di konselhu, o papia di kel otu. Abo, abo di, abo di, abo ka, abo, na, na, na nha skola bu ka ta entra. Na, na nha izami N ka ten pirdi tenpu ku bo no, Isa. Isa, mi, Isa, ami N ka, nen pexeri. I ka nhos konpara Isa ku pexera. Pexera é un mudjer ki ta poi pexi na kabésa, ki ta kunpra pexi, ta labanta di madrugada, ta dexa fidju na kaza. É mai solteiras, monoparentais. É un mai ki ka ba skóla, ki ka ten konhisimentu txeu, mas kuzê pa se fidju el ta móre. El ta sai, el ta kunpra pexi, el ta poi na kabésa, el ta anda tudu rua ta grita, Es pexi, es pexi, es pexi, dispôs pa leba se fidju kumida. Abo kel é un algen dretu? Abo pexera, bu ta konpara pexera ku Isa? Isa oi professora. Isa, Isa, abo é deskualifikada, abo N ka sa klasifikau. Isa é pa tra. Agora nu torna ben pa otu algen, Alcides. Alcides, Alcides, abo tanbe djuntu ku Isa. Djentis, djentis, N ka sa ben pirdi tenpu ku Alcides. N ka sa ben pirdi. Alcides, ba dentista bu bu al nivela bu denti, pamodi kela ka ta da obra. Alcides, N ta konselhau, si u kre sta na parlamentu, bai la na dentista, bu ba nivela bu denti, bu konpo bu denti, pamodi bo e un riprizentanti di nason. Bu ka pode tene denti tudu diskontroladu na boka, mo porku, o mo jakare. Bu ka pode tene denti si. I Alcides, dizimola ki ta bira. Bo tanbe. Alcides ku Isa ka pode sta na nha avaliason. Djentis, ala sta korta live, ala sta korta live, ala sta korta live. Es ta dixi di live gosi li. Alcides, Alcides, N ta pidi-u dizimola, Alcides. Ba djobe dentista. Parlamentu é ka dentista. Primeru ba konpo denti, bu ba, bo ta fika-u feiu. Bu ta fika tudu diskontroladu. Bu sa ta odja? I é ka bunitu. Bu sa ta, bu sa ta straga imajen, bu sa ta straga imajen di Kabu Verdi. Favor ki N ta pidi-u, dizimola ki N ta pidi-u. Bu ka tene kondisons bokal. Ami, N ka ten dos, N ka ten dos denti di li, ma denti di frenti N ten niveladu. N ten kuza di poi, ma N ka gosta di poi. Pabia mi é ka diputadu, ami N pode sta bon ke, ma bo ta sta na parlamentu, man. Bo tene dinheru, ba, ba trata boka, man. Ba nivela boka, mas poxa, man. Abo, Alcides tanbe dja N tra-l di fora. Alcides ka ta da pa papia del. Xa N djobe mas algen. Janine Lelis, Janine Lelis, N ta pidi-u un koiza dizimola li. Ba faze kros, ba dixi di pezu pamodi kel gordura ku tene sa faze-u mal mental. Bu tene prublema gravi. N ka sa ta faze-u diskriminason no, pamodi bo ka sta ku saúdi. Janine ka tene saúdi. Janira fika ta ri di la di baxu. Ami ta da ngrasa Janine. Gentis, nhos obi li, nhos obi li. Gentis, nhos obi. Para di pamodi N pensa pamodi ta entra. Nhos para di gentis. Gentis, Janine Lelis, N ta torna ripiti, Janine, Jaline Lelis meste podu na malha pamodi abo bu prublema é gordura mental ki bu tene. Pa bo ka sta dretu. Janine, N sa fla un koza di fundu di nha kurason. I bu konportamentu di oji na parlamentu N fika ntristi, N tristisi pamodi N pensaba ki ma mpd sta tudu infetadu. Abo, abo é produtu di kel mpd ki, ki radikal. I Janine Lelis, N pensa ki el ta baba ku un diskursu, el ta trazeba ideia, el ta, el ta poba stadu di dúvida, el ta fazeba perguntas, el ta fazeba isu, el ta fazeba kel otu. Má Janine, ami N ka krê disklasifikau pamodi ta fikau feiu. N ka sa ben pô-u djuntu ku Iza ku Alcides. Kel-la N ka sa faze-u pamodi N sabe ki bu ten kapasidadi, má bu meste muda parafuzu. Parafuzu sa ta fadja. N ta da-u nota midiukri. N ka ta da-u mau, N ta da-u midiukri pamodi Carlos N da-l mau, Joana Rosa N da-l mau, abo N da-u midiukri pamodi N ten konpaixon pa bo. N ta fla klaru, N ten konpaixon pa bo, ma dizimola, konpo postura pamodi kel-la ka ta leba-u ninhun kau. Bu sa ta digridi bu kapasidadi, bu intilijensia ki bu ten. Abo ne ka buru, minina. Bo ta konporta si modi? Ok. Dispôs nu ta bai pa más otu algen. I Janine Lelis, Luis Carlos, nu ta ben pa i sta un diputadu na parlamentu. Ami N ka sabe kuzê ki sa pasa ku mpd. Kel mos é txoma liver ka liver el se nomi é fígado na fígado na inglês liver liver Gentis un gajo no el el N ta dexal pa fin pamodi el liver é é é un bebê inda é un kriansa el ta pensa ma un kriansa xa N dexal pa fin nu bai pa Jose Santos. Nu bai pa Jorge Santos, xa N dexa Lívia pa fin pamodi ka ta da mesmu pa pidi Lívia gosi li. Lívia nu ta dexa-l pa fin pamodi Lívia é pa nu da-l bibiron. Pa ba kuza, nu dexa Lívia pa la kanta pa pidi. Jorge Santos, abo é pai di mintirozu. Abo abo é algen, abo é más mintirozu di ki Ulisses, abo é más mintirozu di ki Olavo. Bu imajina bu nível ki bu sta nel. Jorge Santos ta konta-u mintira te aí. Ami N gosta di Jorge Santos pamodi, gentis, el ka ten konsiensia. Jorge Santos é un algen duenti. Jorge Santos ten prubléma mental. Purki Jorge Santos el ta vive di mintira. Jorge Santos ta konta-u mintira. E sabe ke sta na minti, ma mi N ka se se sabe, mi N ka se, N ka sabe. Jorge Santos mesti algu. Jorge Santos, un dia, e ba Holanda, e fla sin, nhos odja mo ki Alex muda, Alex gosi ka sa ta ataka guvernu. Jorge Santos, abo ka tene kabesa na, abo ka tene lugar na kabesa no. Jorge Santos, dizimola ki N ta pidiu, si bu ka sai di parlamentu bu ta more sedu, nen bu ka ta goza dinheru ku tene. Si bu ka sai di djuntu kes dodu ki sta dentu parlamentu, ma bo yo sa ku idadi di la ta bai, yo sa omi grandi, dizimola, toma juiz, omi, bo sa vovô, dja sta da nomi di vovô. Jorge Santos gosi é vovô di parlamentu, é kila ki bu txomal. Jorge Santos, Jorge Santos é di PICV tene so joven, nhos propi nhos ta aguenta un timi di keli? Un timi xeiu di saúdi, rapas, mudjer, tudu, bu ten tudu formadu, bu ten rapas, tudu algen preparadu, kombatentis. Jorge Santos. Kuzê ku sta faze la man? Sinseramenti papi, ami N ka si kuzê ki é pa faze ku M. Kel MP li na parlamentu la, mi N ka si kuzê ki é pa faze kel li. Kel MP li la, kel MP li li. Jorge Santos, Jorge, Jorge, abo bu nota ki N ta da-u. Jorge Santos, é ki nota ki é pa N da Jorge Santos? Abo é omi más mintrozu di Kabu Verdi. Jorge Santos é omi más mintrozu di Kabu Verdi. Jorge Santos é omi más mintrozu ki N konxe na nha vida. N konxe gateru, N konxe drogadu, N konxe ladron, N konxe puteru, N konxe tudu tipu di algen. Ma Jorge Santos, Jorge Santos é algen di fatu. Mo, Jorge Santos é balizadu na mintira. Jorge Santos, abo di bo é dimas. Jorge Santos dja serba prizidenti di asenbleia, e bai pa el torna ser prizidenti, e xunba-l. Es ben kria-l un pasta na Ministériu di, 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 das Komunidadis. Dispôs es ben mete-l, es ben mete-l na, na diputadu di, es ben mete-l na kultura, na kultura nau, na agrikultura, agrikultura nau, na mar. Jorge Santos flaba, Nhos odja un koisa, Jorge Santos fla, tene tudu obra en andamentu. E ka, kes obra era kais di peska. Jorge Santos, abo é pa pegau pa sotau. Diskulpa-m, bo é omi, abo é vovô, ma sotau ka trabusa grandi, xan ka fla sotau, ma abo di bo, abo, abo, Jorge Santos, abo, abo, N ka se ki nomi ki pa fla-u. Félix Tavares fla-l kanalha. Nhos ten un idadi bo ku Félix ta mata Félix já está de canalha Deixa Abrão, Abrão também mais pra frente Tenta Abrão dizer mais um cozinha mais Tenta Abrão dizer um cozinha mais Já Santos, deixa barco Abo bu ka ta bu ka tene perna pa bu aguenta. Pa bo Pérez tratou di kanalha, nton ki klasifikason ki é pa nu da-l? Kanalha. Dja Santa, bo é un kanalha. Nton Pérez ki fla, xa poi li pa bu odja pamodi ka mi ki fla. Pérez, klasifikason di Jorge Santos é Pérez ki da-l. Pérez ki, Pérez, Pérez ki da Jorge Santos, kel-li Pérez ten bu mesmu idadi ku bo, nhos é kolega. Ai Deus do céu. Ai, ai Deus do céu. Já saí. Jorge Santos é canalha. A mim pensar que Jorge Santos é homem mas mentiroso, vai que mentiroso não. Jorge Santos passa mentira. Canalha. Félix, Félix, Félix classificou na classe de canalha. Bom, ele é um canalha, homem grande canalha, filho. Depois, Jorge Santos, a bom que será nota, boi canalha que Pérez, ó. A bom Vicente. Abo Vicente, i bu tene un prublema kritiku. Djo perde bu identidadi. Algen ta fla es ka se si abo é omi o bo é mudjer. Bo propi na live bu fla es ta txomau di panuleru. I Lura kantau kel múzika Joaninha namorada Bo ta faze bos koza Agora na Lisboa Bo ke ngana badiu Kuze ki bo ta pensa Joaninha Kma badiu Ten odju fitxadu Bo sta ben enganadu Lura, Lura, Lura pega na prego. Abrão, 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 abo, abo é um perigo pa bu família. Pa bo ka tem postura. Abo é um homem mentiroso. Tu disseste, tinhas dito que eu não vou concorrer. Abrão é homem que mais ka tem palavra na Cabo Verde. Abraon é un prostituta. Na, bo, prostituta ta deta ku tudu algen, ka? Abraon é prostituta mental. Porque Abraon ka ten palavra. Abraon é ta fla-u sin, ta ser nau, nau é sin, direita, eskerda, eskerda, direita, pa riba, pa baxu, saia, kalsa, kalsa é saia, trus é kalsinha, kalsinha é trus. Abraon é tudu trapadjadu. Abraon ka ten direson. Abraon perde direson. Abraon fika konfuzu. N sa papia ku nhos ki diklara. Abraon ten un prubléma, se ba un psikólogu profundu mes pa ba studa-l, es ta bai ta fla si, Bo ten prubléma gravi. Pa bo, abo, abo bu ka ta sabe kenha bo é. Abraon ka ten un identidadi fiksu. El ka ta sabe. Abraon txoma-m, Abraon txoma-m di psikopata. Abraon, sô un psikopata ki ta konsigi ntende kel otu psikopata. Pamodi si bu txoma-m di psikopata é pamodi bo bu odja algu na mi ki ta identifika kuazi idêntiku a bo. Má ami é ka bu koléga nau, bro. Ami nunka N txomadu di kes kuzas ki bu ta txomadu la. N pode ser ku N ten nhas prubléma, ka? Sima tudu algen ten prubléma, má di bo di dimás. Abo é tortu. Bu karega panéla, bu da feru, bu faze tudu algen dadu, bu ba toma txabi. Abo bu poi tudu algen ta kóre na rua, bu mostra kamizóla. N ba Mérka, N ben ku kamizóla, txan! Abo bu faze pulítika palhasaria. Abo Ulisses tornou na palhasu. Abo é un palhasu dentu di parlamentu. Abo é algen mas, abo é un omi sen konduta di un omi. Nhos odja un situason. E bai fla ki Carla konsigi ser primeiro, ser, ser líder parlamentar pamodi e trabadja ku Abron na komunikason sosial ki Carla era diretor. Abron, ami N ka sabe ki kabesa ki bu tene propi. Bo kuzê ki Carla ten a ver ku bo, ku bus dodisi? Bo ka sta bo, bo Carla é un mudjer ki ten un maridu, ki ka família, é un, é un, é un mudjer ki ten se maridu, es ten ses filha, es ten monti anu ta vive juntu. Abo, abo é un prostitutu, man. Abo é un omi fora do real. Abo un omi, abo, abo te, a, ami N ka sa kuzê ki sta ben kontise ku bo, ma abo ten prubléma krítiku. Bu prubléma é, bu prubléma é para alén di normal. Ma un dia bu ta da rostu, un, un dia N ta odja-u ta diklara kenha bu ta pensa bo é. Pamodi abo tudu algen ta papia di bo, es ta fla na undi ten fumu pamodi la sta lumi. Ka ten nun fumu sen lumi. Bo é fumu sen lumi? Nton, nu kontinua li sima. Abraon Vicente, el é adversáriu di, di Janira. El fla, el é adversáriu di Janira. El, Janira é mudjer, abo é ómi. Abo bu ta torna Janira personal. Ke bu bira mudjer, man. Mi nunka N oia ómi ta fla bo é nha adversáriu. Adversáriu pulítika, ki adversáriu pulítika? Bo é levianu própi. I Abraon Vicente ba parlamentu ku mesmu diskursu. Francisco é koruptu, el ten ki responde na tribunal, el ki ten ki faze kel-li, el ki é kel-li kel otu, e Francisco ten ki, el ki sta sima di lei. Abraon, abo so Ulisses, un omi moda Ulisses ki é doidu propi ki ta pô-u na kel parlamentu la. Bo ka tene kondisons. Pamodi bu ka ta konkorda ku presidenti di MPD? Ha? Pamodi ki Abraon ka ta konkorda ku presidenti di MPD? Abo bu ka ta da pa intilijenti, ma bu sabe más di ki tudu algen, bu é más intilijenti ki tudu algen, abo é más bazofu ki tudu algen, abo é más bunitu ki tudu algen, abo é más sexy ki tudu algen. Ha? Nhos responde-m. Nhos responde li. Abraon ka ta fla el é omi más bunitu di Kabu Verdi. Pô el é omi más bazofu, el ta e barba asi. Tanbe bo, tanbe bo e tudu trapadjadu. Abraon nota da Abraon. Ki nota ki é pa da Abraon? Nhos fla-m ki nota ki é pa N da Abraon. Nhos responde-m ki nota ki é pa N da Abraon. Nho, no, nhos, nhos ki ta da Abraon nota, pa mi N ka sa da Abraon nota. Abraon ka ten nota na mi. Nhos fla-m ki nota ki é pa da Abraon. Gentis, N kre, N kre pa nhos fla-m ki nota ki é pa da Abraon. Ki nota ki é pa da Abraon. Ki nota, ki nota ki é pa da Abraon. Es MPD ki sta na parlamentu, Kel mpd la, kel é ka mpd. N kre, N kre dexa kel-li ben klaru pa tudu algen, kel, kel-la é ka mpd. Kel-la é ka mpd. Kel-la ka ten nada di mpd. Movimentu para Dimokrasia, kel-la é ka M, kel, kel mpd la sta mo Juana. Sta mo kel koiza di Juana. Mpd ka, kel-la é ka mpd. Porque mpd ben traze dimokrasia. Kel mpd la go kre poi go ditadura. Na opozison. Kel-li ka mpd. Abraão Vicente N ka ten nota pa el, nhos da-l nota ki nhos kre. Nho, N dexa nhos pa nhos da-l nota ki nhos kre. Pa mi N ka ten tenpu pa Abraão nau. Nu bai go pa pa N tirmina live ku ku Levi, Levi ka? Liver, Liver ou Levi ou mo ki es ta txoma-l. Levi, N sa papia ku bo komu un pai. Pa mi axu yo ku N pode ser bu pai. Komu bo inda bu sta un kriansa, N sa papia ku bo komu un pai. Kel atitudu ki bu tene la ka ta leba-u ninhun lugar na karera pulítiku. Abo, en vês di bu entra parlamentu, di bu ba sigi, pa bu ba obi, pa bu ba prende, pa bu ba pa bu ba pa bu ba obi ku algen sprienti. Abo bu bai bu toma pódiu di mpd, bu bira mo ke bo ke líder parlamentar di mpd, bu ta txoma atenson pa Janira na parlamentu, Prizidenti di asenbleia, pamodi el ka ten spriensia komu prizidenti di asenbleia, pamodi el sa ta diriji pa asenbleia. Levi, mo, mo, el di go, kel MP di la ka tene kondisons. Levi, N fika tristi. Ma mi kel konportamentu di Levi la, N odja-l desdi kantu éra un kuza si di juventudi di mpd, N odja na se manera di spresa, se rostu, se manera. Bu tene un puder dimoniaku dentru di bo. N sa fala-u kel-li sinseramenti, ku tudu umildadi. Un ómi sábiu, pa bo é ka ómi, ta bo é un kriansa. Bu ten idadi, ma bu menti sta mo un kriansa. Bo bu ka ta bai na un na un parlamentu di 70 diputadu ki staba la oji pa bo primeru atuason di bo Bu kumesa ku pistola, ku faka, ku maxin, ku manduku, ku tudu koiza, bo nunka bu staba la. Abo nunka bu konxe la. Abo é primeru bes ki bu sa ta xinta la pa labanta pa oa da algen lison. Abo ki dia ki abo ta ba dotor, ago bo ki ta ba da dotor instruson di komu trata mo ser dotor. Abo ta entra na avion bu ta ba manda na pilotu? Algen pasajeru di dentru di bu ta entra na un avion bu ta ba manda na pilotu algen pasajeru mesmu ki ta dau na txon ma pasajeru ki kre salva se vida bo ka tene kabesa no men mpd ka tene direson N flaba nhos ki Ulisses Correia Silva faze un grandi mal a mpd purki nhos repara na lista kantu Ulisses ta fazeba lista ti e faze lista mas di 5 bes. Ulisses kasaba kabésa na lugar pa faze lista. E faze lista, e poi Paulu Roxa, e poi Joana Rosa, e poi Janino Lelis, e poi e poi Jorge Santos, e poi Carlos Silva, e poi Alcides, Isa Costa, e poi tudu. Ulisses Ulisses ka staba preparadu pa faze lista di diputadu di mpd. I Ulisses faze lista, e konkore, e perde, e abandona, e dexa barku. El ki era kabesa di lista Santiago Sul, prizidenti di mpd. E larga prizidênsia, e larga lista, kabesa di lista, e larga mpd, e larga nhos dentu di parlamentu. Nhos ka tene direson, nhos ka tene lider. Olavo larga, Olavo dadu kargu, e fla nau, e ka kre. Olavo sai. Mpd ka tene lider. Mpd dentu di parlamentu ke Luis Carlos ki sta la kel Luis Carlos ka ta da ka ka Luis Carlos ka nka ten nka N da-l nota mau ma el ne ka mau nau Luis Carlos sinseru mpd ka tene diretrizis mpd ka tene direson mpd é Ulisses ki ta ki era kabesa di mpd Ulisses ku Olavo ki ta pensaba mpd i Elísio Freire ki é ministru, N ka ser ministru di kuzê, pamodi el é ser ministru di disportu, ministru monti kuza ki ser, Ulisses, i Ulisses não, Elísio Matos, ka bu ser idiota não, man, ka bu ser, ka bu ser ignoranti não, mas ka bu faze kel papel la não, mi N konxe-u sen bu forma, N konxe-u orijinal. Ta djugaba na txeu bois ta mora na bairu nha vizinhu dja boi portu nu ta xintaba nu ta papiaba nos na nos fazi di adulesenti ko fazi kela nau man modi ki abo un omi ki bin di ministru mini abo bu ser di kes sugundu kabesa di mpd bu ka ta podi xinta en pas pa bu obi un diputadu ta papia bu ta fika ta nterompi. É triste. Agora, xa-m termina vídeo pa ka bai más lonji. Maior problema ki Cabo Verde sa ben sufri é ka problema di Cabo Verde para todos, ki é un problema porque é pa ben desinstitucionaliza instituison, é pa ben tra kaba ku tudu kel redi di ki Ulisses dexa inplimentadu dentu di instituison. Kel-la ki é maior dizafiu ki ten. Má kel-la é ka maior dizafiu. Maior dizafiu é kel mpd, parlamentu, 30 diputadu déntu di parlamentu. Kel mpd ki sta déntu di parlamentu ka sta priparadu pa sta na parlamentu. Ami N fla nhos a muitu ténpu, oji é primeru, primeru dia nhos odja kondisons ki es tene na parlamentu. Nhos oia postura ki es tene. N oia Joana Rosa. Joana Rosa, N ta rigresa pa bo mas un bes. Joana Rosa é ton perigoza ki e fla rilasons internasionais ta ben odja un ministru komu Kabu Verdi faze parseria ku várius rilasons internasionais, enprendedoris i investidoris, tudu. Bancos internacional, grandes associações, grandes coisas do mundo cá. Organizações, países, ministérios, coisas diplomáticas cá. E fla que hora que sabe que Francisco é ungido de justiça, aquele outro. Joana Rosa, abo é um desastre para Cabo Verde. Abo é perigosa. Odja no undi ki bu ba pensa. Tanbe bo e di abo e di alkatras, abo e di mai. É pa kela ki algen di mai ta sirvi, so pa distrui kelot. É sin ki algen di mai ta faze. Algen di mai ka ta konsigi sta na un lugar dretu, el ten ki distrui kelot. É kela ki sentidu. Nton, kuze ki N kre fla kada un di nhos li sin di djenti? Djentis, kuze ki N kre fla nhos kada un di nhos li sin di? Kel mpd ki sta la, e ka tene bagajen, e ka tene maturidadi, e ka tene responsabilidadi, e ka tene kuerensia, e ka tene direson. Mpd sa ta ba trabadja tras di Cabo Verde para Todos. E ka tene planu, e ka tene projetu, e ka tene ideias. Diputadus di mpd na parlamentu ka sta priparadu pa sta la purki Dentu di kabésa sta vaziu. Un algen ta konsideradu algen má póbri du mundu é kuandu el ka ten ideia. Mpd é un partidu má póbri du mundu nes mumentu li. Mpd é u Cid, N ta tirmina vídiu ku u Cid. Mpd é partidu más póbri du mundu nes mumentu li. Até kel ki sta guvernu di tranzison na Guiné-Bissau tene más kabésa di ki nhos. Pamodi es pelumenus es sta na puder a forsa, es da golpi di stadu, es faze tudu, es es sa ta manda na Guiné-Bissau. Ningen ka ta atras. Ma es ainda ke sa faze mal, ma nhos ka tene ideia. MPD ka tene ideia. Po na Cabo Verde ka ta dadu golpi di stadu. Si na Cabo Verde ta dadu golpi di stadu, MPD ia mata Francisco. Abo Francisco, ali, txeu vídeos ki N faze, ki N dinúnsia ki es pode mata Francisco. Talvês Deus ta fla-m si, faze kel vídiu li oji. Otu algen ta txoma-m, ta fla-m, Alex, faze un vídiu kel-li. Pamodi Deus, ami N ta ntende lógu pamodi ki kel mensaji txiga na mi. Alvês N ta deta, N ta labanta, Deus ta fla-m si, faze vídiu pa bu pâpia di di asasinatu di Francisco. Talvês é kel dia ki el sta ta priparaba. Ô na kes dias, ami N ta faze live, ta spadja, es ta torna da pa tras. Kel spiritualidadi, nhos ka ta oia kes benson li. Pamodi si N ka ta fazeba kes vídiu la, talvês Francisco sta na kaxon. Abo, kuzê ki Francisco, kuzê ki nu faze pa Francisco? Francisco ka sabe nen kuzê ki nu faze pa el. Pamodi é bensons spiritual. Nton, es MPD li, es MPD li ka ta txiga fin di mandatu. Es ta ten matansa es ku es. Spera Paulo, Paulo Veiga ganha MPD, nhos oia géra ten dentu di MPD na parlamentu. Nhos ben ten prubléma. Purki abo ka pode ten un partidu un na un direson, partidu debe ten un ideolojia. I kel mpd ki sta la sta dizortiadu. Mpd, modi ki un mos ki é liver e ta txiga parlamentu oji, el é donu di parlamentu, el é donu di bankada di mpd, el ki ta manda, el ki ta papia, el ki ta briga, el ki ta kuza. Gentis, es sa ta korta live, kel-la é ka prubléma. Es sa ta korta live, live es sa ta faze di tudu, es sa blokia live pa N ka lé kumentáriu, es ta blokia númeru, ma kel-la é ka prubléma. Nton, mpd, kuzê ki es sa faze? Es sa ben reduzi algen na live. Nhos pripara pa es pode fitxa live un kalker óra, pamodi i es odja, dja es kumesa dixi. Staba la 300 i tal, la riba dja dixi, ba 400 es dixi. Ka kel-la é ka prubléma. Nhos obi kuzê ki ta kontise li. Ora ki un algen, un diputadu novu ba parlamentu, e debe sigi ta fladu na inglês senhoria. Senhoria ta signifika kel ki é más antigu ten direitu más di ki kel ki bai novu. É mo na prugrama di rikuperason, bu ten, bu ten kes algen ki bai primeru dia é diferenti ku un algen ki ten 10 anu na rikuperason ô 20 anu. Na tudu trabadju ki bu bai, kel algen ki bu atxa la ki ten más spriensia, ki konxe matéria, El ta da orientason. Agora mo ki mpd ta pega un algen sen spriensia, sen konhisimentu, sen maturidadi, un gaju na fralda, pa bo sta na fralda inda, abo bu ka ten duminiu des aria la, abo e pa bo e pa fika kaladu, abo e pa fika pa bu obi, abo e pa bu aprende. Pa es es ta fla si nau. Si bu ten dumíniu, si bu ten dumíniu sobri es matéria li, i si bu ten dumíniu des matéria li, es ta pasa-l trabalhu parlamentar. Pur izénplu, ami é formadu na artezanatu. Na ami é instrutor di artezanatu. Si ami é diputadu ki ba papiadu di un prugrama ki ten a ver ku formason di artezanatu, logu é mi ki ta papia. Si es ben papia, pur izénplu, sobri turismu, ami é ami é tékniku di turismu, N ta papia. Abo, ária ki bu ten dumíniu ki bu ta pode papia. A el e entra la, ago imajina, ninhun ómi ka ta ten korajen, nen Jorge Santos. ka ta ten koraji di nfrenta Janira, nen Austelino, ki éra prizidenti di asenbleia, ninhun diputadu ka ta ten koraji di nfrenta Janira. Ka ta, es ka ten balansu pa es guenta Janira. Agora bo bu ta bai, parlamentu ta fika ma un idiota dentu di parlamentu. Kela ki é mpd. Mpd tene, te, te, mpd inplimenta insuguransa di puder parlamentar. Xa N splika nhos kuzê ki mpd sa ta faze. Nhos oi, muitu inpurtanti. Puder parlamentar é un puder muitu forti. Nu ten 3 puder ki é parlamentar, izekutivu ô administrativu y judisial. Judisial é pa tribunal, juizes ki é indipendenti. Bu ten izekutivu y administrativu ki é guvernu, ten prugramas di guvernu ku ministru tudu. Bu ten parlamentar. Abo na parlamentar é pa leba prupostas di lei. Parlamentar, sen parlamentu, si parlamentu kai, guvernu ta kai. Si pasa, si parlamentu disolvi, guvernu ta kai. Purki parlamentu ki ta aguenta guvernu. Purki abo ka pode ten un guvernu sen parlamentu. Aí ele ta entra na un puder ki un, ele ka ten noson di kuzê ki é ser un diputadu. Djents, N sa fla nhos un kuza muitu inpurtanti. Axu, e fla ki pa un ministru Nhos odja un sentidu modi ki un ministru ta podu ministru novu, el ten ki ba toma aula na otu ministru ki staba antis pamodi es es ka ten spriensia di ministru. El eskese ki el é ka era diputadu. El entra diputadu, entra primeru seson. E ka obi ku ningen, el ki ta manda dentu di mpd. Mpd ten ki muda es siklu li. Mpd ka tene prugrama, mpd ka tene infrastrutura, mpd ka tene orgonograma, mpd sta tudu diskontroladu. E tene un mpd na kanpanha, e tene doidus dentu di parlamentu. I un koiza inpurtanti, kel mpd ki sta na parlamentu é kela ki é nos inimigu. Kel mpd ki sta na parlamentu es kre inplimenta insuguransa, insuguransa di puder parlamentar. Nu sa ta ba ten un parlamentu más fraku na stória di Kabu Verdi. Nu sa ten un parlamentu di ke na undi ki es ta ba tenta, es ta ba tenta distrui imajen di Kabu Verdi parlamentar. Purki óra ki es ba sai na dudisi pa es nada nes ka sta dretu, nada nes ka ta funsiona, nada nes ka ta ka ten fé, nada des ka ta e e mpd. ki sta na parlamentu es ta atxa ki é es ki sta na puder, é es ki ten ki disidi, é es ki ten ki manda, é es ki sabe kuzê ki ta papiadu, é es ki ta manda na janira, é es ki ta manda. Nau, é ka si nau. Abo kel-li é pri. Gentis, pelu frutu se konhese arvi. Kel-li é primeru, primeru seson parlamentar. Kual é konkluzon ki nhos tra di diputadus di mpd? Kel-li N sta dexa nhos es kiston li. Nu tene un prubléma gravi. Nu tene un prubléma gravi. Agora, óra ki Francisco, kuzê ki mpd sa faze? Mpd sabe ki es tene bonba ta ben pa tras. Nhos é mo ki mpd sa ta funsiona? Mpd sa da pa sabidu. Mpd kre di, kre distrai algen Francisco ku justisa. Mpd es ten ki ben papia di TACV, di Francisco papi. Es ten ki ben papia di TACV. Es ten ki ben papia di Kaixa Ekonómika, es ten ki ben papia di INPS, es ten ki ben papia di aeroportu, di handling, di aza, es ten ki ben papia di Kinger, es ten ki ben papia di Kabu Verdi interu ilhas, es ten ki ben papia di Dornier, es ten ki ben papia é un monti di dinheru ki mpd, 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 nhos ka sabe na undi ki nho, kenha ki nhos ta brinka ku el. Mpd sa ta lansa lumi, ma lumi é di ses, é pa es. Es sa ta tenta kema Francisco, pamodi es sabe ki Francisco ka sta ben perdua. Francisco sta la pa difende interesi di nason kabuverdianu. Francisco fla na mumentu sertu, nhos ta sabe kuze ki kontese. Akredita kuzê ki N sta fla nhos. Si nhos, nhos sta na temozia, Francisco é más temozu di ki nhos. Nhos ta brinka ku Francisco, Francisco, pamodi anhos envês di nhos tenta kopera, di nhos tenta faze parseria ku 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 PAICV ô Francisco, pa nhos pidi perdon a nason kabuverdianu, pa anhos anhos sa ta mexe ku kobra. Nhos ta mexe ku algen ki sa ta leba nhos pa tribunal. Es sa ta poi justisa. Kuzê ki mpd sa ta faze? Mpd, no meu entender, mpd kre diskredibiliza justisa kabuverdianu. Mas nu ta ben txiga la el. Nu ta ben txiga na el. Mpd kre poi justisa di Kabu Verdi, konfundi menti di kabuverdianu pa ora ki ben trazedu tudu kes problema. Nau, Francisco kumeteba kel-li. Nau! Ka ten nada a ver ku kel ki nhos nhos faze na governu. Pamodi? Non di 50 milhons di euro di ospital ki dadu, finansiadu. Non di 300 i tal milhons, 400 i tal milhons di ekonomia azul. Paulo Rocha envolvidu na, na assassinato. Damião ki altera dados di, mo, ele, a mim sa fla nhos um coisa li. N odja Kalika ja abri boka papia un kuzinha, N fla, Ave Maria, pamodi es ka pode papia tudu kuza. Nhos pripara pa nhos sa ta kese Francisco. Francisco, N ten un livru, un, un vídiu ki N ta ben faze spesial di Francisco, pa nu sabe kenha é Francisco na vida pulítika. Pa mi, N sa fala di nhos di Francisco ki N konxe, modi ki anos nu bira Francisco. N ta ben splika nhos kenha é Francisco, modi ki Francisco faze-nu pa nu ser el. Kel é un vídiu ki N ta ben faze indipendentimenti pa nos primeru-ministru. N ta atxa ki Francisco debe fazedu un livru di Francisco, purki é úniku prizidenti di Kánmara ki sta pripara, i primeru-ministru ki pasa pa un prusésu di priparason pa ben kel Kabu Verdi sima sta li. Ka tinha ningen ki ta pode guenta kel Kabu Verdi li. É sô Francisco Carvalho. Agora. Nu da un pasu, mas un pasu pa frenti, nu ben pa Ucid pa N tirmina live, pamodi N tene kuza di N faze. Djentis, sinseramenti, Ucid, mais uma vez, mostra ki e ka ta riprizenta Son Visenti. Ucid kre pa povu di Son Visenti fika sen kes apoiu ki es dadu. Ucid kre pa povu di Son Visenti fika na baraka. pa fika na kaza di bidon pa droga ntupi Son Visenti. O Cid nunka briga pa kel Kanbra Munisipal ki é kanbra má kuruptu ki sta dentru di Kabu Verdi, ki é Gusto. Ki ami N ten ki ben odja Gusto na tribunal. Francisco sa ta pripara tudu prusesu. Gusto, é ka Alex nau. Anhos si nhos ben ataka Alex, nhos ta perde nhos tenpu, pamodi bonba sa ta ben pa nhos. Si nhos ka pripara. Ami N ka sabe kuzê ki sta ben konta pamodi Francisco foi ta ser igual a tudu kanbra. Ma antis di Francisco ser igual a tudu kanbra, kel kanbra ki tene korupson ki nunka fazedu auditoria, sima es sa ta preokupa ku auditoria kanbra di Praia ten ki fazedu na tudu kanbra. Kanbra di Calheta, São Miguel, menu, prepara. Agora o Cid, o Cid mais uma vez dimostra ki é un partidu, o Cid é ka partidu, o Cid dja es kaba, dja es mata o Cid, o Cid, N kre odja si putu di Zinha ta kontinua na o Cid, N kre odja si Nelson, Nelson Andrade ta kontinua na o Cid, N kre odja si kel Silva, Carlos Silva ta kontinua na o Cid. Si nhos kontinua na kel usidi la, pa nhos é algen más dodu ki izisti di Kabu Verdi. Nhos é kabuverdianu más maluku ki izisti. Pamodi usidu oji djunta ku mpd pa da prugrama di guvernu na txon. Agora, N ten un nha amigu ki ta da pamodi el é intilijenti. É intilijenti ma el studa. N txoma-l, kantu N ta torna txoma-l, N fla-l si mpd sa ta xunba prugrama di guvernu. Oh Alex, es ka ta xunba pamodi paicv tene maioria. Abo o Cid e mpd é tão estúpido que abo es é chumba ou es ka chumba PICV ta passa. Abo ki dia ki alguém ku se abo, abo ki dia abo ta tene um faca um alguém ku um bazuca bu ta briga kel? O Cid é estúpido, man. O Cid nem um fus ka pode da. Gente, o Cid, não quero falar o pede não, nem um fus, pô, pede tá ouvido. O, o, o Cid ka tem, o Cid ka tem nenhum benefício para o povo de Cabo Verde. Zero! O Cid é um prejuízo pa nason, pa stadu di Cabo Verde, porque es sa ta ganha dinheru sem faze nada. Agora imagina, o CID é um partido que é pa serba nulo, era um partido que é pa serba na balansa. O CID era um partido que é pa traba proveito des novo governo li pa el fla si, no para, nu ta da benefício di dúvida, nu ta dexa di kore, nu ta odja kuze ki ta kontese, porque MPD, MPD ta odja PAICV como um inimigo. Mpd ka sta preparadu. Kel mpd ki sta dentu parlamentu la ka sta preparadu pa dibati, pa entendimentu, pa konprenson. Purki mpd é un partidu di ignoranti. Pur kauza, ora, xa-m splika nhos un kuza. Abo N ta da-u informason, é ka sufisienti. Bu ten ki persebe, bu ten ki konprende. Óra ki un persebe, konprende, intende informason ki eu poi na bu kabésa, ki eu persebe, eu intende, gó bu ta ben aplika-l na prátika ki ta fladu sabedoria. Bu ta uza kel informason ki bu dadu pa bu aplika na prátika. É sima un médiku, el ta studa medisina. Kantu na prinsípiu ki el bai, el ka tinha ninhun konhisimentu. Óra ki el bai la, el ta dadu konhisimentu, el ten ki persebe. Pur isu ki el ten ki faze stájiu, ten ki faze tudu kes prosésu. Dipôs ki el prende tudu, ki el konsigi diskodifika tudu kuza ki el pasa pa spiriénsia, el ta ben pô-l na prátika. Ki é sabedoria. É un sirijon, el ta faze sirijon. É un ortopédiku, el ta faze ortopedia. É un kuza di kensa, é ontolojia, el ta faze ontolojia. Kada algen na se ária, un dentista. Abo modi ki bu ta panha un algen ki ka ta ntende di denti, bu ta da-l kuza pa faze denti, pa ba tra denti? Evidenti ki el ta, ki el ta rebenta-u ku boka. Pamodi ka ten ninhun konhisimentu del. Pur isu ki u CID é un partidu prejuizu di di nason kabuverdianu. Agora, tudu algen di Son Visenti ki N kre dexa nhos keli ben klaru, vale a pena nhos ten. diputadus di UCID pa difende interesi di São Vicente? El sta djuntu ku mpd? Kel é un pergunta ki N ta dexa algen di São Vicente. Nhos responde-m. Pur isu ki N ta fla tanbe más un bes, inda N ka anúnsia, ma axu, axu eu, ki N ta ben apoia Miseias pa prizidenti di Kanbra di São Vicente. Akredita, inda N ka sta, inda es ka fala ku mi, ma N sa ta analiza, N sa so ta palpa, pamodi é prisizu es kontakta-m pa nu txiga un akordu, pa nu sabe ki planu, ki prujetu ki nu tene, ki es tene, pa N odja, pa N persebe, pamodi mi N ka ta apoia un algen sen N konxe bu prujetu. Ami N ka ta apoia ninhun kandidatu sen N konxe se prujetu. Ami N apoia Francisco pamodi N konxe prujetu di Francisco. Nton, vós di povu ten un puder. Vós di povu ten más puder di ki Abraon. Vós di povu ten más puder di ki un kalker kes diputadu ki sta dentu di parlamentu, tantu di mpd ô di UCID ô di PP ô di un kalker diputadu. Purki nu ten mundu. Nos é ka ignoranti, nau. Abo nos nu da un kontributu pa vitória di PAICV ki éra absolutu. Ulisses, na 2031, si PAICV, po, mi sa ta ben trabadja djuntu kes guvernu li pa promuson di tudu trabadju ke faze. Ami N ka sa ben konplika Kabu Verdi, purki si ami N luta, si anos na Voz di Povu nu luta pa nu pode poi PAICV na puder, nton nos na, na Voz di Povu nu ten ki transmiti tudu mensajen di guvernu. Pamodi es MPD ka sen kondisons. I o Cid, N ka ten nota di da o Cid. O Cid, prósimu mandatu, ninhun diputadu na parlamentu. N diskuti ku algen di o Cid, es tinha 4 diputadu. N fala, o Cid ta fika ku un diputadu o zeru diputadu. Ma o Cid fika ku 2. E pirdi 2 diputadu. Pamodi ki o Cid pirdi 2 diputadu? Nhos atxa ki é PAICV ki luta ki o Cid pirdi 2 diputadu? É ka PAICV nau. Nhos atxa ki na Merka PAICV toma 2 diputadu li na Merka, nhos atxa pamodi pamodi é PAICV ki luta? É ka PAICV nau, é nos tudu ki trabadja djuntu, é un trabadju konjuntu. Nton pur isu ki N sa fla UCID, João Ramos amo ke txoma, Santos amo kel omi txoma, N sa fla klaru, abo é un vergonha pa São Vicente, abo é un omi ki ka ten futuru mas na vida pulítika. É mo António Monteiro, António Monteiro jamais é ka ta parse na pulítika. Es sai bandidinheru. Es sai bandidinheru propi. E o Cid, mais uma vez, reprovou. PICV passou, MPD reprovou, o Cid reprovou. Então, é kel-li ki é stadu di nason di Kabu Verdi em termos partidários, em termos políticos. Kabu Verdi sta na un enkruzalhada parlamentar. Maior prublema é ka justisa ki sa ben ten. N kre dexa nhos kel-li inpurtanti, pa justisa é un, é un, é un setor indipendenti. Justisa ta trabadja ku lei. Justisa ta trabadja ku lei. Mas pa puder parlamentar e ta trabadja ku kuzê? Ku propostas. Parlamentar ka ten ninhun lei ki ta aprovadu si ka pasa pa parlamentu. Ka ten nun orsamentu ki ta pasa si ka pasa pa pa parlamentu. Parlamentu ten un puder muitu inpurtanti na dizenpenhu guvernamental. Si parlamentu disolvi, guvernu ta distituidu. Nton nu tene un prublema ki sta na parlamentu. Ulisses Correia Silva e pripara kel ekipa pa ba sta dentu di parlamentu pa konke Kabu Verdi kai na un prublema ki é un prublema di Stadu di Direitu Dimokrátiku ta fika frajilizadu. Purki ses objetivu é distrui sta. Uza universidadi superior, formason superior di grasa. Francisco fla hospitais tanbem ta ba ten asesu algen di grasa. Francisco fla es ta ba tra kel 210 kontu, kel 100 kontu pamodi es fazel pa metadi. Francisco fla es sa ta ba tra troka di. Francisco fla es sa ta ba poi. E sa so ta korta live gente, ka nhos meste. Francisco fla e sa ta e sa ta poi sirkulason di barku dentus di Cabo Verde. Francisco fla e sa ta ben pusta na formason. El di 200 i tal es dexil pa 178. Ka nhos fadiga. Es ta da ataki. Ma gente, spa pa N tirmina live komu é keli ki es sa ta fazi pa distrui live di voz di povo. N ta fazi un Nu ta fazi un koisa bunitu gente. N kre dexa nhos sabe, N kre dexa nhos sabe ki Para li, N tra kel-li pa N ilimina-s Pamodi es sa so ta tra algen, ma sen tirmina live, ok? Kel-li ka prubléma Live mais uma vez oji N sa ku 7000 7600 algen Kel-li é pa nhos odja É Alex ki sta li Es é só Nhos obi, kel é ka prublema, sa ta dimostra ki sistema di Sissoco sa ta funsiona. Ulisses Correia Silva mpd sa ta kontuina ta ataka digitalizason, liberdadi di spreson. Ma kel gazi li ta ben kaba. Francisco ta ben kaba ku tudu kela. N ta ben ten kondisons di N trabadja mas avontadi. N ta ben ten kondisons di N ten otu redi. N ta ben ten kondisons di N ten un internet di outra manera, purki trabadju di Voz di Povu é un trabadju N ta dedika-l ku muitu amor a Kabu Verdi, purki ami N ta akredita ki bo ki ta odja Voz di Povu, bo é algen más inpurtanti pa dizenvolvimentu di Kabu Verdi. Purki dizenvolvimentu sta na menti, é ka pulítikus ladron. I Francisco sa ta ben toma midida ku es guvernu li. Nton, kuzê ki N krê fla kada un di nhos? Francisco fla ki es sa ta ben poi imigranti pa ba invisti na Kabu Verdi. Francisco tene trabadju, mas trabadju, mas trabadju, mas trabadju. Francisco quer dizer PAICV, ki Kabu Verdi ta ben ten mas kapitason di agua. Mas Francisco papia un koisa ki inda N ka obi Francisco papia, na disilinizason di agua di mar. Nu prisiza di agua di mar en kuantidadi diselinizadu. Nu prisiza di transforma sal pa industrializason internasional, pa sai fora, purki nos é so mar. Nu ten sal ki ka ta kaba, ki é un rikeza. Nu ten, djentis, anu nu ta pensa na pexi, ma pexi é dentu da mar, mar sta dentu, sta dentu sal, sal sta la. Enerjia solar, tudu kel-li é un rikeza ki nu tene. Pur isu ki N ta fla nhos, es guvernu di mpd, ka sta preparadu pa transformason di Kabu Verdi. N kre dizeja nhos tudu muitu boa tardi, muitu boa noiti y muitu bon dia. Tudu nhos ki N ta pidi nhos di fundu di nha kurason, kel parlamentu ki nu fazi li oji, online, li na Voz di Povu, para di, listen, nhos odja, kel-li podu gosi li, nhos oia rostu di un diputada na parlamentu, nhos odja. Te klaru ma kel-li ka sta preparadu, txoma kel otu li, kuzê ki sta li ki es poi. Nhos odja. Nhos odja. Nhos para di gentis. Para, kel-li kuzê ki ben? Para, para N poi nhos kuzê ki Francisco papia. Asin es ta da ataki. Es ta, es ta korta live gosi li. Xa-m poi nhos kuzê ki Francisco papia, gentis. Dja live ba pa 7700 algen. Es sa so ta korta live. Nu obi. Nu obi nos rei. Nu sa tra-l. Nhos obi. Já já kel taxa di 100 kontu ki ta podu pa kes karu na alfandega, nu sa tra-l. Nhos obi. Na tenpu di kanpanha, na tenpu di kanpanha, taxa era 200 kontu. Alo nu ben, nu fla ma o ki nu ben ma nu ta tra. Guvernu MPD kori faxi, reduzi pa 100. Nos gosta tra-l go. Dipos, po antis e ka tinha, antis e ka tinha, antis e ka tinha, komu e un jiston ki txeu fokadu na sifron, na dinheru, e un amor finjidu pa imigrantis. Nhos obi. Antis e ka tinha, e podu, nos sa volta pa nu tra-l. Pur otu ladu, kel taxa ki fidjus di imigrantis ta paga na aeroportu, kel é un suplisiu. Mininus ta trazedu, ses mai ta traze-s. Es ta ben Kabu Verdi xeiu di amor. Es ta txiga na aeroportu, es ta ten kel spiriensia traumatizanti. Es ta fla, Nha mai, forti ka sabi. Nu sta ben resebe fidjus di imigranti di brasa abertu. Nhas obi! Gente, N sa tirmina vídeo, N sa tirmina vídeo, N kre fla nhos tudu, si N gostaba di Francisco, gosi go dja N bira go fan. Ora ki Francisco ta papia, tudu kau ta kalma, pamodi Francisco ta papia-l na língua di povu. Francisco é vós di povu, Francisco é spiritu di povu, Francisco é odju di povu, Francisco é pensar di povu, Francisco é kurason di povu. Pur isu ki N ta fla tudu kabuverdianu, nos tudu ki vota na Francisco, nu abrasa Francisco. Ka nu dexa tribunal, nen justisa, nen nada, ninhun kuruptu, purki kela tudu é kurupson ke sta na el. Nu ta difende nos lider na undi nu bai. Kuandu bu difende bu lider, bu sta ta difende bu fidju, bu netu, bu bisnetu, purki Francisco sta ta pensa na bu dentru di bu kaza. Francisco sta ta pensa na bu netu i bisnetu i nova jerason ki inda ka nase, ki sta na kodjon. Francisco sta ta pripara un Cabo Verde do futuro para todos, porque mpd ka sta priparadu pa trabadja pa povo. Mpd sta ta ben difikulta, es dexa klaru, porque tudu ki é kontra Cabo Verde para todos é kontra povo di Cabo Verde. Mpd kela ke sabe. I u Cid sta djuntu ku mpd. Si es PAICV ta dipendeba di votu di u Cid, oji nu ta pasa mal. U Cid é ka di fiansa. Pur isu ki N ta fla tudu algen di Son Visenti, dizimola ki N ta pidi nhos, u Cid ka tene kondisons nen di kore, konkore pa autarkia di Son Visenti. Pa nu ba poi Misias, ma N ta spera pa N se prugrama, pa N pode koiza, pa N pode si nu ta apoia, pa nos tudu ben trabadja djuntu, pur kauza nu tene un grandi prublema ki é kel mpd na parlamentu. Kel mpd na parlamentu es ta ben torna parlamentu na un porkaliada, ma nos ki ta sta li na vos di povu, nos ki ta sta fora di parlamentu, pabia nos é diputadu ki ka ta votadu, nos vos ta faze diferensa. 2031 maioria kualifikadu li ki nu ta mata mpd ora ki nu ganha maioria kualifikadu 2031 ka nhos skese ka nhos skese ki Deus ta da nos tudu vida e saúde ki nu ta sta li presente 2031 maioria kualifikadu Francisco go ta muda lei dja ta txal ku un anu di spiriensia di manda na absoluto nu ta muda go tudu kel ki ten di muda. pa Kabu Verdi ser realmenti kel Kabu Verdi di futuru. Nton, pur isu ki N ta fla nhos tudu ki sta li, nu abrasa projetu Kabu Verdi para Todos, viva PAICV, viva novus diputadus, viva es guvernu, viva Francisco, viva kel parlamentu di Janir Ophel Amada, primeru prizidenti di parlamentu, y viva Voz di povu ke nos tudu kabuverdianu ki sta na mundu spadjadu, sima es ta fla, abo ta manda boka, nton nos nu ta manda boka, anos e diputadu di Kabu Verdi ki ka meste ilejedu, anos e eternu, purki nu ten Kabu Verdi na nos.